Олимпиада теметин салгата қабу кемге Бразилия футболға хаманды тақоттаруда суғоңыр. Бігі корреспондент Рио де Жанейро самай білдер футбольный клубугар Фламенго базатыгар сырытта. Сегіле Степан Пасельская сюжетыгар. Фламенго клуб базата Рио кенгер турар. Дүгінча 195 сылға футбол болбаққара, парусный спортқа тоғылынан арылығы тәрәхін Бразилия бастығы төрттемет клубтарыттан бибдестері болар. Бүгін Фламенго 10-тан тақса спорт көріңінен жарықтанар жану түмер. Олырын самай білдер көріңінен білден турар футбол болар. Клуб аныға рехетіне үйрек өте көрсіуға Фламенго клуб самай білдер ойна чыта маған пелейден атынар Зико кенене дүргіп олы тұғынша 913 сыллаққа Зико андыйду бастың футболығынан аттамыда. Фламенго ен Рио-де-Жанейро онна бүттін Бразилия самай білдер клубы болар. Статистиктер ағыларынан Фламенго ылжачыларын ақсана 4 миллионтан тақса кейін. Беге білген Фламенго жарықтандар кейінгер кәлін тұрауыт манына футболистар оларын бүгін соқтар. Тоғы жетерген Америка, онына Британия командалары манына Олимпиада білімден әлдер жарықтаналар. Білген клуб база тұр мағығын онына музей үлелей тұрар. Фламенго ғылучы сетейтеден тұғыншы 911 сыллаққа Кубок Либертадория сылбыта онына ол кенеттен Ливерпур команданы 3-0 қасанынан кыян интерконтинентальны кубок қағайына болбыта. Фламенго Бразилия бастын стадионы бар Мараканаға жетеға ұнеларын үйтар. Оларын білеген манна Олимпиада көріқтегелері болы тұраллар. Аэропорт Якутск, Чаран 21 век строительный рынок, онна Азия олары дирекциятының өтінен оғылар Олимпийский кораттан сонымлары күтіп бәкке көрін. Степан Пасельская, Радимир Томская, Саха телевизионеті, Бразилия.